Op der Ë-Sektioun geet et drëms verschidde Projeten ze maachen an et ass net wéi verschidde Schüler ëmmer soen, dass de muss just Biller molen an ofginn, mee et geet och drëms fir dech op déi aner Fächer ze konzentréieren. Eng Sektioun wou ee vill zeechent, wou een ugeléiert gëtt ze zeechnen a wou d'Kreativitéit gefërdert gëtt, wou awer och muss awer Spaass maachen, fir dass een nach ka weider zeechnen. Dat heescht du hues deng eege Fächer an dann nach deng Konschtfächer, wou s de och wierklech muss vill Fräizäit opferen, fir d'Projeten ze maachen. Wann s de op eng Ë gees, muss de net onbedéngt wierklech ganz gutt am Zeechne sinn, well s de dat an deem Fach do léiers. Et ass net nëmme Grafik an Zeechnen, mir hunn och elo op Deuxième krute mer Design an technescht Zeechnen dobäi. Dat heescht Design, do muss ee Saachen entwerfen, Objeten entwerfen. Op enger Ë-Sektioun muss ee vill zeechnen, dat ass sécher, et gëtt ëmmer méi. Mee et muss een awer och nach déi aner Fächer beherrsche kënnen, also Däitsch, Franséisch, Englesch, dat muss een nach kënnen. Et iwwerleet ee sech jo och fir op eng Ë ze goen, well ee weess, datt een och Spaass huet um Molen. Dat heescht also eng Fräizäit opfere fir ze molen, dat heescht also et ass och keng geopfert Fräizäit, mee ebe méi Spaass. Wat mer am meeschte gefall huet, war den Ausfluch an d'Provence. Et ass drëms gaangen eben ze zeechnen, dat heescht mir sinn op verschidde Plaze gaangen, wou mer eis dann bëssen higesat hunn, eben d'Landschaft gezeechent hunn oder Architektur. Also ech denke schonn, datt et e gudde Choix war, well ech hunn mäi Liewe laang gär gezeechent a gemoolt. Et ass cool, well et léiert een nei Techniken, net nëmme Bläistëft, mee dann och Aquarell oder Tusch oder ech weess net wat, all Méigleches. An ech denke schonn, datt et e gudde Choix war, jo.